Amasiko nezithethe. Saba ngabelungu kuseninam mzuntsuntu. Yizani sinqweme ze kuthi qwenge. Naba abantwana bethu bejikilela amasiko abo sijongile. Iqhawuke phi na imbeleko mzikaphalo? Ingaba siyavuma ukuba ukufa kusembizeni? Abakhuliswa sithi na sibaguqule bafane noondlebe ezikhanyilanga? Ayisithi na abathi kubo inkcubeko nempucuko kukusikhupha ngeempumlo, ucondobe, uxelomedem? Singabanyola na sibakhombe ngomnwe sithi ngabo abazenze unompucuko? Khawukhangele, nantso intombi emnyama iziqhayisa igaxele ilokhwe emhlophe kuba kaloku iyatshata. Wakhe amaxhaka umyeni ecaleni uzingca ngeblack tie. Wayedibana nayo phi? Zayaphi na iimini ezimnandi zemidudu sibhiyoza sonwabile ngesintu singabantu? Khumbula mzuntsuntu, eli ixesha lelethu. Ngiyazibusela kune nonke. Igama lam ndinguAvuyile, intombi yakwaXhosa. Siyanamkela kwinkqubo yethu yokuqala ethi Amasiko nezithethe, Sincokola ngesintu. Andihambi ndedwa ke bethunani, ndihamba nobhuti wam uJola uqenge kumphankomo. Khazazi semntasekhaya bakwazi nawa babukeleyo. Botani mzuntsuntu, ndikhahlele kwizizwe zonke, ndikhahlele nakwesi ndiphuma kuso. Ndikhahlela emampondomiseni, kwisizwe samampondomise, ndikhahlele kumpondomise ozala usabe ozala uqengeba, uqengeba ozala umajola, umajola ozala ungwanya ozala uphahlo, uphahlo ozala usondlo ozala ungcwabe ozala umyeki ozala umatiwane ozala umhlonhlo ozala utshalisile ozala usigidi ozala uwethu ophuma ikumkani yam uzwelozuko. NdinguJola njengomntu asekhaya betshilo, ndinguqengeba iinkomo zibomvu ithole nomthwakazi uhatshi, ndihambe encini ndivuthuza umbethe. Umfazi emile linye oncancisa ngalo phesheya komlambo, sithando xa kukubi. Negama lam ke liyandivuma ukuba ndilimpondomise, ndingumajola yanda. Botani mzuntsuntu. Ngiyazivele ke bethi nange bana ndiyayiyizela qha andikwazi uyiyizela. Kodwa sifunde into zozithutha, hayi andiyazi. Mhlawumbi into abafana abaziditshwayo xa behambile okanye because mna andikwazi uzithutha, ndiphelele kule ndawo ndikuyo. Yenye funa ndiyifundile kunjalo. Kufuneka yazile imvelaphi yakhe. Yabona ngoku ngeqhuba izokwenza ndiyazi imvelaphi yakhe. Xa umane uzithutha zofunda uba umntu usithutha kanjani. Sithini namhlanje mntase? Namhlanje sifuna ucacisela abantu bayazi into yoba le nkqubo ingantoni. Anti kule nkqubo siyafunda, asazi into nathi sebuzofunda uba izinto zakwaXhosa zenziwa njani, zazenziwa njani, siyiphose phi na le nto lena njengoba into zitshintshile ngoku. Sisalahla imbo yethu ngobhoyana. Siyilahle njani, yabo? Sifuna ukwazi ezo zinto, so sicacisela abantu uba sifuna into nge-interview ngesiXhosa. Sifuna ingcaphephe ezazi nzulu ngesiXhosa. Kaloku isiXhosa silulungise. Asinove sesithathe abantu abazawube sebakhamise bathethe bengakhange basebenzise amathambo engqondo bacinga. Xa usitsho njalo ke mntase, le nkqubo ngaske sikhangele ezo ngcaphephe. Kubekho ingcaphephe mhlawumbi eyawuza nemvelaphi yomntu omnyama yesizwe sikaphalo. Ukuba sisuka phi,
sibangaphi sesizizwe andiqonda uba andiva nokuyanda Necacise kahle. zingaphi izizwe ngoba sikhona inhlanga ezinye ukuba zizawuphathwa uzawuva umiwa ngekumkani eyi-1 sibe khona nezinye ezizawuma ngekumkani ndiyaqonda uba nalapha kuthi sineekumkani ngeekumkani xa asizazi uba zivele njani. Ndiyakuva leyo, hayi ndiyakuva. So wena ufuna xa sesihamba siyovavanya abantu, ndifumene igama siyovavanya abantu. Senze ngemvelaphi yamaXhosa. Imvelaphi neyona ndiyibawelayo zizinxibo zakwaXhosa. isinxibo zakwaXhosa. kwasinxitywa njani Njalo. enye nto Yabona uba siyanxiba nje ufike ufake into ezithile engafananga uba ziyafakwa. Nangoku xa ndihamba yelento ndithe ndizihambela kwathiwa yho awunxibe kahle ngomXhosa. uqonda awuyeqondi tu uba Isixhosa apha kule nto ndiyinxibileyo. So uyafuna ukuba kubekho isiqendu esinjalo Esocacisa ngezinxibo zakwaXhosa. Bakunxitywa kanjani njengoba sizimisele singamaXhosa. Sinxiba ubona iikhala zethu ngokukho umntu uzokwenza into enopinki, umbhaco wale pinki. Ukhona upinki emaXhosa so sifuna nokuyosixelela into yoba iikhala zethu, imibala yethu injani singamaXhosa. kodwa kuphe ndicinga ukuba le mibala dala mose ngokufunda kwethu ngemvelaphi nangapha even though ngiyaqonda ke bantu bakuthi ukuba noko sesivula le nkqubo nje kuba sifuna ukwazi nzulu sizibona ukuba silahlile imbo yethu ngophoyana bezinye inhlanga sithi xa sithetha simane sidibanisa iilwimi zezinye inhlanga ngelo xesha bekumele uba sithetha ngolwimi lethu isonke sivakalise Singahlekani xa umntu ndicapukiswa nayilaa nto ke yazi ukuba umntu ahleke xa umntu ethetha olunye ulwimi elibhutha kodwa angahleki xa umntu ethetha ulwimi lwakhe ulwimi lwakwabo angahleki ayibone ngathi yinto enormal kodwa ube uqonda uba eyona i-abnormal yile yokuba umntu angazi ulwimi lwakokwabo athethe olunye ulwimi. Ingase naleyo nto zifundisane kwaziwe because banintsi abantu abangamaXhosa abangakwazi uthetha isiXhosa. Ngethemba ukuthi sawukwazi nathi ukuzama ubafundisa abantu uba bayiphose phi na, bazame ukutitsha ufundisa bangafani nobhuti wam yasazi isiXhosa. Bazame ufundisa abantu ukuba isiXhosa sakomakwabo sithethwa kanjani na. Ndiyayibawela ke kodwa mna njengoba ndibaweleke esinxibo ndiyabawela ukuba kubekho isiqendu sokuba ziva umhle xa uthela igama isiqendu. isiqendu sokuba isiko Yintoni isiko? yintoni isithethe zintoni izinto eziphantsi kwesiko izintoni into eziphantsi kwesithethe iyintoni ukuphilisa komzi. Okay. Ngokuba mna ngokucinga kwam ingathi zizinto ezintathu ezohlukeneyo kodwa ke ngokwengcaphephe ndiyongcaphephe yesiXhosa ndingeyongcaphephe yakwaXhosa qha ke ndingumXhosa lo ozama uthetha isiXhosa samaXhosa ndiyaXhosa okokoko yazi. Yabona le yesiko nezithethe ndiyayiva kuba nenkqubo yethu itsho amasiko nezithethe. So kunyanzelekile sikwazi ukuthi le nkqubo ithi qala nje kusenziwa ezinye episode iziqendu zethu kube sicacisa into yoba yintoni isiko, yintoni isithethe. Asinokwenza nje inkqubo sibe singayazi nathi ukuthi ezi zinto zithetha ukuthini na. Ngethemba ukuthi laba babukele emakhaya bazofunda nabo ukuthi yintoni isiko, yintoni isithethe. Ndiyabawela nokubuza ngokuba yintoni isiko xa masiyiyeke siyindele lo mntu lo sabe simvavanya into yoba asicacise into yoba yintoni isiko. Yayazi kuzoyibhuda mntasekhaya. Kodwa into endiyaziyo ukuba isiko linawo umqombothi
No. Wasiyeke. Zakulungisa xa sesikuinterview beluntu. Siyasahamba ke sabuza nabanye abantu into yoba bazingca ngantoni na kuba ngumXhosa. I wonder wena usendlini uyazingca ngantoni na? Khanibhaleni phaa kwii-comments yoba wena uzingca ngantoni na ungumXhosa. Nikhumbule usubscribe nilike apha kulo YouTube wethu. Ngiyona subscriber ngesiXhosa. Ayondiyazi. Oyaziyo ubukeleyo Oyaziyo ubukeleyo cela sixelele uba yintoni usubscribe ngesiXhosa. Ubuzile ubhuti wam. Wena mntasekhaya uzingca ngantoni? Khawucacise. Mna xa ndizingcayo history intoni ngesiXhosa ngokwe-history kodwa ndiyawulungisa ke bantu bakuthi ngokwembali uyawumana ubona ukuba noko umXhosa ngumntu othanda uyilwela into yakhe. Ngokwembali uyawubona nakwamaqabane anga enkululeko ukuba amaXhosa ebe phambili. Siyathetha sambiza nobawo notamkhulu phofu uMadiba. Sibiza noXhamela eGinsberg. Suka eQonce ke bethunani. NdingowaseQonce ephakamisa. So ndikufuphi phaka ndawo leyo uXhamela uSteve Biko wayehlala. Simbize noSteve Biko enguXhamela. Simbize noGavin umbeki uzizi lo. So uyayiqonda le nto uba aba bantu balwela le nto babeqonda ilungile. Bayimele into yabo. Nam ndingamntu ke uba noba ndiyathanda uyilwela into yam. So mna ndizingca ngokuba at least ke but kodwa ndiyakwazi uzilwela noba sekutheni na. Into yam endiqondayo ukuba ilungile le nto lena. Ndiyayilwela okokoko. Uzingca ngantoni na nomXhosa ngoba ngumXhosa? Wena mnekha ke ujoke amehlo ngathi akho nto ayaziyo. Mna ke bethi nani ndizingca ngolwimi lwethu. Thina amaXhosa xa sithetha kuyavakala kubakho laa nto. Vokotheke. Yabo uvakala into yoba yeyi ngumXhosa ndithetha apha. Xa uhleli nje uba sihambile ke ndawo ngendawo uhleli apho uzothetha isilungu naba bantu. Then uthethe ukuthi hayi mina bethi nani bendicebisa bendiqonda uba makuthiwe kuthiwe Xhosa. Ntombazana kanti ungumXhosa. Ewe sisi ewe bhuti ndingumXhosa kuthiwe yho hayi sikuve xa usithi ndiqonda kwaqonda uba hayi ngumXhosa saqonda ngumXhosa. Kuyavakala maxa sithetha thina amaXhosa kuye kuthi cwaka kumanyelwe kujongwe apha kuthi. Mna ke mntasekhaya ndizingca ngolwimi lam lwesiXhosa. Uyavakala. Uyavakala ndibe yinto eqhubekayo ngengiyamaXhosa athetha ngayo. Tyhini mfondini qonde ngiyandixela ke ngoku. Aba sesiphume kotyhini mfondini. Naxa ndigodukile kudala ndingekho seyistenge xa ndigodukile kuye kothukwa abantu uba hayi bo avile usaligcinile ulwimi lakho. Ndisaligcinile bethunani ndingumXhosa qho asoze ndijike. Nasambeni ke bethunani ke sibukele aba bantu siba-interviewe babathethe bathini na kuba bona bazingca ngantoni na ubuXhosa babo. Sawuphinda sithethe ke xa begqibile. Mna ndizingca ngokuthetha kwethu, ukuva ukubetha kolwimi lwethu. Kurhadebe lo mashwabathu mafuza fulele ingelengele indoda omXhosa. Sithi kwaXhosa ke limi linye linjalo siyalwe phantsi kwalo. Kuthi sibe ngamadoda nesidima, sibe ngamadoda nesithozela, sibe ngamadoda nendlela ocinga, sibe ngamadoda nendlela oziphatha, sibe ngamadoda nentsebenzo. Loo nto ke ithi mandithathe lithuba ndithi ndiyazingca, ndiyaziqhenya, ndiyabhiyoza kuba ndingumXhosa. Ndiyabulela. Molweni, mna ndingumXhosa. NdingumXhosa njena into endiyithandayo emaXhoseni xana sisedorophini simanyene and xana sidibana endleleni
lo ngulo ufuna ukwazi uba ubuya phi na. Nkosi. NdingumXhosa, ndingumzangu wam nokhwala unxitu sobe simlanjana. Ndizalwa intombi yamakwayi, emakwayini ongcondotoku. Kaloku ndithanda le nto apha esiXhoseni. Iintetha zakhona zinezaci, zinezandi, zinonkalakahliso, zinamaqhalo. Into apha enqabileyo kwezinye ilwimi. Ndiyazingca ngobuXhosa bam. KubeXhosa kuletha ngulibela ngokukhangesha utyebele nje nguqubule emqubeni ngumbuyi ngusola izembe. Usolwa intombi yakubhayi ikhethe unyoka emnyama icanzi izibo ongcilasho omsuti inkonjane ezimnyama ezibhabha emavini. Ndiyazingca ngoba ngumXhosa, ndiyazingca ngamasiko nezithethe zethu esashiywa nazo ngoba omdala. Ithamba lilela ukuthula elasifundisa ukunqula ukuze sikwazi unxibelana nalo, sinqule sime ebuhlanti, sinqule sikomkhulu, sicama kushela indlela nokukhuselwa kobu bomi sihamba kubo, ngoba sikholelwa ekubeni uba aba bantu sinqula kubo bake bahamba ngaphambi kwethu, bayazazi izindlela sizihambayo ngokuthina. Ndithande nendlela esivatha ngayo singabeXhosa sisizwe sakwantu. Thanda indlela esivatha ngayo kwimicimbi engafaniyo, ufana nemicimbi efana nemigidi. Oomama banendlela zovatha kwabo, banendlela zokwenza izinto, namantombazana aneendlela zonxiba kwakunye nedodana. Neengoma zakhona ziingoma zalo mcimbi ukumila kunjalo. Kufana nokuba umtshato, emtshatweni iingoma ezicula emtshatweni azifani neengoma zemigidi, kodwa iingoma esazishiyela ngoba omkhulu zinxibelelana nezinyanya, zibaxelele ukuba sinomcimbi umila kulolu hlobo. Ndiyazingca ke ngobuXhosa bam. Yiyo loo nto ndizakwazi ukuthi ndinguletha, ndingulibele, ndingukhwangeshe, ndingutyebele entle, ndinguqubule emqubeni. Umbengo omde uyawucima umlilo. MakubeXhosa kubele. Nizivele ke bethu nani bathethile abantu. Kumnandi ukwazi ukuthi abantu bazingca kanjani. Khange babe yabo bangene ngqo emxholweni, khange bacinge izinto. Siyabulela ke bethu nani, nikhumbule nani babukeleyo apha emakhaya, sichazeleni phaa kwi-comments ukuba wena uthanda ntoni ngokuba ngumXhosa. Masiyivale mntasekhaya. Hayi masiyivale ke bethu nani. Ndiyathemba ukuba nesithemo sasilazi eligama usubscribe, so niyawusichazela. Ni-like ni-subscribe, ni-share. Siyayivala ngolu hlobo. Zawuthi ke ngokuba uQamatha azasigcine, athumele izigaba zemimoya zakomawethu zincokole nathi ethongweni, izilo zesikhusela. Camako Nzonsundu. Camako mntasekhaya. Ndim intombi yakwaJola, ndithi sobonana kwakhona kwisiqendu esilandelayo.